ဟောပြောပွဲကိုတနေ့လည်းတနေ့လည်းတနာရီတနာရီဘုန်းကြီးတို့ဟောပြောဖို့အသတ်မှတ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တရဏဂုံသီလအလုံးသောဗုဒ္ဓဘာသာသူတော်ရှင်တို့မှာပြည့်စုံပြီးသားလို့ဘုန်းကြီးတို့သတ်မှတ်ယူဆပါတယ်သို့ဖြစ်၍အလွန်တရာတူတောင်းတဲ့အချိန်ကာလအတွင်းမှာ တရဏဂုံသီလခံယူခြင်းကိုဘုန်းကြီးတို့ပြည့်စုံပြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့အတွက်ထမှန်၍တရဏဂုံသီလခံယူခြင်းမပြုကြပဲဘုရားရှိခိုးဖြင့်ဘုန်းကြီးတို့အခမ်းအနားကိုစတင်ကြရအောင်ဘုရားရှိခိုးနဲ့စတင်တဲ့အခါမှာဒီဟောပြောပဲအခမ်းအနားတို့တက်ရောက်လာကြတယ်ပရိသတ်ထက်မှာ ဘုရားဘာသာမဟုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များပါလာခဲ့ရင်သူဘုရားရှိခိုးကိုမဆိုဘဲလွတ်လပ်စွာနေနိုင်ပါတယ်ဘုရားဘာသာသူတော်ရှင်တို့အတွက်ဤဘုရားရှိခိုးကိုလိုက်လိုက်လှဲလှဲဆိုကြရအောင်ပါဘုရားရှိခိုးကတော့ဘလက်ဘုတ်မှာဘုန်းကြီးရေးပေးထားပါတယ်ဘလက်ဘုတ်မှာဘုန်းကြီးရေးပေးထားပါတယ်စလုံး၃လုံးနဲ့ပါ ပါဠိစာပိုက်၃ပိုက်ထဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီစာပိုက်ကိုကြည့်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးကရှေ့ဥစွာ၃ခေါက်တိုင်ပေးလိုက်မယ်နောက်ထပ်ဘိသ၃ခေါက်တင်ကြီးတညွတ်တီဆိုကြဖို့ပါနမောဝိပိဇဝါဒိနောနမော ဝိပိဇဝါဒိနောဝိပိဇဝါဒိနောအနန္တဇိနသာနမောဝိပိဇဝါဒိနောဝိပိဇဝါဒိနောအနန္တဇိနသာသုံးခေါက်ဆိုလိုက်ကြပါနမောဝိပိဇဝါဒိနောအနန္တဇိနသာ နမောဝိပိဇဝါဒိနောအနန္တဇိနသာနမောဝိပိဇဝါဒိနောအနန္တဇိနသာအတိတ်ပဲလိုက်ဆိုကြရအောင်ဝိပိဇဝါဒိနောဝိပိဇဝါဒိနောအယယာ၌ ควจังสิกษาเวบันลิสิเวตาอนันตสีนตะอไตมติยุ่งมาตะตะยาโตโกอองเมนโดมุตะเมบุตตะอะ နမောကာယဝစီမနောချီလယေအင်းဇလီညွလယောလက်ဆောင်မောရွေရှိခောပါဤအရှင်ဘုရားလုံလောက်ပါပြီ အဲ့ဒီဘုရားရှိခိုးဇာဘိုက်ကလေးကိုနည်းနည်းကလေးဘုန်းကြီးတို့အရှိဥစွာရှင်းပြပါရစေဝိပိဇဝါဒိနောအနန္တဇိနသာဒါဗုဒ္ဓရဲ့ဂုံနှစ်ပုဒ်ဖြစ်ပါဝိပိဇဝါဒိအရာရာဝေပန်လေးရှိတယ်စီစစ်လေးရှိတယ် မြတ်ဗုဒ္ဓရဲ့တရားတော်ဟာဝေပန်စီစစ်ထိုက်တဲ့တရားအရာရာမှာဝေပန်စီစစ်တဲ့ဉာဏ်ရှိသူတို့ရဲ့တရားဖြစ်ပါတယ်ဗုဒ္ဓဝါဒမှာဝေပန်ခွင့်ရှိပါတယ်စီစစ်ခွင့်ရှိပါတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာတရားတော်သည်ဘယ်လိုတရားလဲဆိုရင်ဒီဘက်ကဖော်ပြနေတယ်ဝေပန်စီစစ်ခွင့်ရှိတဲ့ဘာသာတရားမျိုးပါ ဝေပန်စီစစ်ခွင့်မရှိတဲ့ဘာသာတရားမျိုးမဟုတ်ဘူးဒ
ဒီအကြောင်းအရာကိုနောက်ဆက်လက်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့ပြောသားမယ်ဟောပြောချက်တွေထဲမှာအကျေပြပါသွားပါလိမ့်မယ်အဲကြောင့်ဝိပိစဝါဒီတဲ့မြတ်စွာဘုရားဟာဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်လဲဆိုရင်ဝိပိစဝါဒီအရာရာဝေပန်စီစစ်လေရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တုတဆူဖြစ်ပါဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့လည်းပဲဝေပန်စီစစ်တဲ့ဉာဏ်တော့ရှိရမှာပဲ ဝိပန်စီစစ်တဲ့ဉာဏ်ရှိမှာဘုရားတို့ပရိသတ်ပန်သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့ကိုယ်ွယ်ရာဟာမောင်မြတ်တဲ့ကိုယ်ွယ်ရာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဝိပန်စီစစ်တဲ့ဉာဏ်မရှိသူတို့ရဲ့ကိုယ်ွယ်ရာသည်မောင်မြတ်တဲ့ကိုယ်ွယ်ရာမျိုးမဖြစ်နိုင်ပါဘူးဒါကြောင့်ဝိပိစဝါဒီနောဆိုတာဟာကိုယ်ွယ်ခံတဲ့ဗုဒ္ဓရဲ့ဂုံကိုအာယုံပြုပြီးတော့ကိုယ်ွယ်ချမ်းတဲ့သူတော်စင်တို့မှာ စေမန္တေကိုယ်ွယ်ရာကိုရပါစေရကြပါစေဆိုတဲ့အယူအချက်ဖြင့်ဝေဘန္တေဉာဏ်ရှိကြပါစေဆိုတဲ့အယူအချက်ဖြင့်ဝိပိစဝါဒီနောဆိုတဲ့ဗုဒ္ဓရဲ့ဂုံတစ်ပုဒ်ကိုဘုန်းကြီးတို့ထုတ်ပြီးတော့ဒီကနေ့ရှေးကိုသွားမှုပြပါပါတယ်တိတိတမအာသကမန္တရာဌိနံစံစင်ကာလမှာဗုဒ္ဓသာသနာတော်ထဲမှာ ยะหันอย่างส่งပြီးတော့ติฏฐิญาณสวาတို့ยะหันเวยฤณีจะเสตัวยะหันติฏฐิยะหันอตุฤကိုยะหันอเสเนี่ยคว้นผู้ยะอาตอกะมินทยาก็สิสิเมียนတော့อคายะหันฤကိုตะบ้าจินตะบ้าจินอရှင်พระเจ้ารู้พุทธะเยวาระติเบลูวาระบาเลลูกอาตอกะมินีก็ไม่ได้ ဒီတော့ယဟန်တချို့ဘာပြောသွားတယ်လဲလို့ဆိုတော့ဗုဒ္ဓရဲ့ဝါဒသည်သတ္တဝါဒယုံနံတို့မြဲတယ်ဆိုတဲ့ဝါဒပါလို့ဆိုကြတယ်အဲ့ဒီယဟန်လူထွက်စေတချို့ယဟန်ကတော့ဗုဒ္ဓရဲ့ဝါဒသည်ဥစ္စိဒဝါဒသေပြီးနောက်ဘာမှမဖြစ်ဘူးဆိုတဲ့ဝါဒမျိုးလို့ဒီလိုပြောတယ်အဲ့ဒီယဟန်လူထွက်စေ တချို့ယဟန်ကြတော့ဗုဒ္ဓရဲ့ဝါဒသည်ဘာဝါဒလဲလို့မေးလိုက်တော့ကောင်းမှုမကောင်းမှုပြုဖို့မလိုဘူးဆိုတဲ့အကရိယာဝါဒအဲဒီယဟန်လည်းလူထွက်စေအဲ့ဒီလိုစစ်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 သွားခဲ့ရယဟန်တော်ဗုဒ္ဓကိုတကယ်ကြည်ညိုတဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာစစ်စစ်ယဟန်တော်များကိုမေးတဲ့အခါကြတော့ရှင်ဘုရားဗုဒ္ဓရဲ့ဝါဒကဘာဝါဒလဲလို့ဆိုတဲ့အခါ ဝိပိစဝါဒပါလို့ဖြေတယ်အဲ့ဒီယဟန်ဗုဒ္ဓဝါဒကိုတကယ်နန်းလည်ပြီးတော့ဗုဒ္ဓကိုတကယ်ကြည်ညိုတဲ့ယဟန်ပဲဆိုပြီးတော့အာသောကမင်းတရားကကိုးကွယ်တော်မူခဲ့ပါတယ်ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓရဲ့ဝါဒသည်ဘာဝါဒလဲလို့ဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်များဤဖယံရှေခိုးတပိုက်နယ်ပဲအဖြေကတော့ပေါ်နေပါပြီ ဘုရားရဲ့ဝါဒသည်ဘယ်နဲ့ဝါဒပါလဲဝိပစ္စဝါဒဝေပံခွင့်ရှိတယ်စီစစ်ခွင့်ရှိတယ်ကိုယ်ွယ်ပြီးမိပြီဆိုရင်အဲ့ဒီကိုယ်ွယ်ခံတဲ့ဖယံကိုဖြစ်စီယဟန်ကိုပဲဖြစ်စီဘာမှဝေပံခွင့်မရှိဘူးဆိုတဲ့ဘာသာတရားမျိုးမဟုတ်ဘူးတဲ့ဘုရားရဲ့ဝါဒဟာအလွန်တရာလွတ်လပ် နောက်တစ်ပိုင်းအနန္တဇိနသအနန္တဇိနသဒီစကားကတော့ညဗုဒ္ဓကိုယ်တိုင်ကကြွေးကြိုခဲ့တဲ့စကားကိုဘုန်းကြီးတို့သုံးထားတာပါဘုန်းကြီးတို့ဗုဒ္ဓသည်ဗုဒ္ဓအဖြစ်သို့ရောက်ပြီးသောအခါဘောရိပင်ချေပလင်ပွေကနေပြီး ပါရဏသီဘက်ကိုဓဗာတဲ့ခရီးရှည်ထွက်တော်မူတယ်။ဘာအလို့ငှာလဲလို့မေးရင်သစ္စာတရားတွေပြဖို့ဘာအလို့ငှာပါလဲ။ပါရဏသီဘက်ကိုခရီးထွက်တယ်။အဲ့ဒီလိုခရီးထွက်တဲ့အခါ ဗာရဏသီနဲ့ဗုဒ္ဓဂါယာဗုဒ္ဓဂါယာနဲ့ဗာရဏသီရဲ့ဂျာမှာဂါယာမျိုးဦးကတောအုပ်ကြီးဂါယာမျိုးဦးကတောအုပ်ကြီးအဲ့ဒီတောအုပ်ကြီးကိုဂါယာသီသလို့ခေါ်ပါတယ်
Kayamu Uga do Ojigo, Kayadida. Eri do Ojire ma. Awa long long ma wode, deity de Gronji Ubagane. Yabodaro, Sonya. Oyo Yabodaga, Cheda Yishishi, Nengang with that bears our way, young lo. Long long a woman shibu, Bonyu. Hiri oda ba deya ting ting de loga jiga jila yin awo ma shi de lu de ha naitthirika bugure lo thokhe ka dilo so ja de naitthirika chetaye ma shi de bugure bo dilo so ja da bi me thuro ka thuro ayu ne thuro ba byo le awo ma wat tha ma chetaye shi de awo khali tithe ko tan yo sin twe ni de pogo ha be kili da re ko be lo aw ma le bo li thuru le thuru a chang ne thuru la a da chang awo a the ko twe ta ma ni ne do a kong sun so pi do tan sun ma ya sun zani sun thi sun nan sun o sun ain sun da long sun yong ne a ma ya tan yo sin a jwe me phyat tin so pi do awo ba a kong sun nya de pogo re ha bauda ma pwin po mi bauda ne khe pyain a mya yi shi ba de Duro ga biyo re, duro go duro, au mien duro e re, au mien duro e re. Ba au na le sura, gili da gu au na. Awa khali ma soe ni re, a soe sura, nanyo sen gili da gu tang, au bi re, a dwe chong mo lo. Duro ga, au mien duro e lo, biyo ba re. Au mien du sura, zaka ha zina ba be. Eri zina go, India ga atan tre to, jina lo atan tre ba re. Jina ga ni bi da na do jain phit la da ba be jain so re pogo ji a ri jina ami khan ne pogo ji ho re taya ri ha jainism phit la da ba be a ri jain sia ji ye gain ne ma win ni de upaka sia ji ne nya buddha ro lan ma song ya de song na upaka ga nya buddha ko twe le yin twe chin Lama da yin zain tu lai do, me lai de, me gondi, nya zware ka lo yin li piyo pa. Vaivadana ni khodi avudho eindari yani, maridhavdo savi vano priyo da da, kanthi dung avudho audeitha babasi da, govade datha. Dilo ma mayob jayin le, kuro le dan di shau piyo re lo tema suwa baare. Dajang pongi tu nene bapa yukwem beba. Oshu, ashe miena ji ya da eindari ga ji lai ta, miena ga ji ni de. Aye singa le shui lo wen biro ni de. Padu go seya din biro yahan piu gai vadale, adin seya badu miya vale. Megon ta piyo bo mlo wao. Ida bauji do miya bauda ga, Madi dawe zina hondi ye bada adawa kayam. Zidawe babaga dama dada maha mubaga zino dami. Dapshire. Oda ye zaka sisiko. Ponyiro naute tebiro solayare adwejo. Bali nale de bogo miyane raga ponyiro baboli. Tebiro dama rata ayata tebiro shibare. Ali Malaysia ni bogo mian adwe do ayata pomam hoba bu. Dajang neneli ayata fociao. Madi dawe zina hondi ye pada adawa kayam. Si dawe babaka dhamma dada maha mubaka zino dami. Di baikli bohido berita. Jita yang kau me. Ponyika. Temelengkuwe pale mo ten taro, simbi jibu ya nene kepa. Dito ponyiru, seyaka jibu yang kaum. Sita we babaka dhamma, seyaka li jibu. Sita we babaka dhamma, we dege gove, ponyika dilu bada piyamare. Baba ga dhamma yung mare daya rwe go zita aung bibi re. Ngadi dheghe gove yung mare daya rwe go aung bibi zita we baba ga dhamma
dibaiku bata piana. Ngadi show mado daya dogo ang bibi. Tada maha mubaga zino dami. He ubaga daja. Ngadi zina mi ire. He ubaga daja ngadi zina mi ire. Shiga achong yasaga. Zida we babaga dama. Show mado daya dogo ang bibi. Daja ngadi. Zina mi i daloyen bada bianjebe. Eraja ananda zino ha madami ubaga he ubaga hangadi ananda zino ananda zina mi di adami ipsede dilobio laide. Yo mare dayarego aumbi visora. Yo mare daya desideri da li aumbido ma aumbi radi jangli the lalu mega ye. Ananda zino zure boga bionide. Adaimadi achumeshi akong long on bibi. Yo mare dayari achumeshi akong long on mien bide adweja bonido miaboda di. Ananda zina mibadi. Yo mado dayari akong long achumeshi on bido ja. Ananda zina mibadi. Poyiro Payasheko Shinlin Jeba. Nama Webiza Wadino Ananda Azinada. Webiza Wadino Ayaya Ajam Ajo. I Namyogo Kwajan Weban Li Shivido. Ajam Ajo Agam Azo Manamyago Kwajan Weban Li Shivido. Webiza warino ajang ajo agang so manam yago kwechang webang li shibeda. Ananda zinada shumare deyari agang longo ajumeshi aumienda mubido miyabouda a. Namo gaya wazi mano chilaye. Ezali nyolayo lesomo yueshe koya jindi. Adu bawadu kaunzwa madhe pshibazi do dhati. Ponyito, Pyaishiku Shinlinje Byobhiro, Ponyito Hopyojeku Saja Yao. Ponyito Yakulo Hopyokun Yao. Dayao Najare Bogori Najakun Yao. Pavega Nibiro Siman Sangyue Bija Vido. Degadu Mia Buddha Vada Adinyi Muzan Luji Mia. Adindu Adinda Mia A. Chayo Najare Brita Mia Ye Kuza Poli. Punyiruga Lele Lele Jesu Denjo. Jesu Denzagago. Punyiru She Uswa Bioja Vare. Oido, Degadumia Buddha Vada, Dini, Sobido, Terewa Kanga Nyanya, Nipong Yazaga, Puesita, Adiniga Buddha Vada, the Yado Bian Boye, the Ni Soyin, this son, the Yamia Bian Boye, the Ni Soyin, Bidama, the Yamia Bian Boye. Now then you Bioya, you know, Aman the Ya. Bien bwa yi ru gu, yaku lu a miyame bya. Sang yue ne jya de dwe jang bong yi ru a long bay wata ba de. Dante du bi ru le ve a miyame bya. Sang yue jya ba lu tay dong ba de. Sang yue ne jya ba zi lu le bong yi ru patana biu ba de. Bouda ye daya do di dis sa daya sura gura bong yi ru bari ta. Suen ye sa mata ta ya ma. Amabiye abhyamme nengang kamyamyaka degadho adhidhima. Uravada hodhibhepshisi, mahodhibhepshisi, sayasyamariyo, chandu chandariyo. Uravada adhin, abhidhama lilayi adhin sobhidho adhindi phuasitara. Kabayayaka degadho kamyamyama shinivara. Erite uravada mahodhi.
အမျိုးသားအမျိုးသမီးတွေကလည်းအမေတက်တက်ကြွကြပါဝင်နေကြတာဟာဘုန်းကြီးတို့ဗမာပြည်ထအောင်ဩဇာကောင်းနေဩရဘာသာအသင်းဆိုပြီးတော့ဗုဒ္ဓဘာသာမှသာလဲပါဝင်권ရှိတာမဟုတ်ဘူးဗုဒ္ဓဘာသာမဟုတ်လဲပါဝင်권ရှိတယ်အဲ့တော့လန်ဒန်တက်ကတော်များဆိုလို့ရှိရင်ဗုဒ္ဓဘာသာအသင်းဗုဒ္ဓဘာသာမဟုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းအများကြီးပါတယ် Manchester University ဆိုလို့ရှိရင်ဒီတိုင်းပဲအဲ့ဒီမှာတော့အဘိဓမ္မာအသင်းဆိုပြီးတော့ဖွဲ့ထားတယ်ထို့အဘိဓမ္မာအသင်းမှာကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကသိတဲ့ကြွလို့နှိမ့်တော့ဖလဲပွဲတွေဆက်မီနာတွေသူတို့မကြမကြာလုပ်ကြတယ်အဲ့ဒီဆက်မီနာတွေမှာဖတ်တဲ့စာရန်တွေကျောင်းသူကျောင်းသားတွေပြုစုတဲ့စာရန်တွေဆရာဆရာမတွေပြုစုတဲ့စာရန်တွေကိုအကုန်လုံးပေါင်းစုပြီးတော့ Manchester University ကအဲ့ဒါအဘိဓမ္မာစာအုပ်တီတောင်မှထုတ်ထားပြီးထွက်လဲထွက်နေပါပြီအဲ့ဒီစာအုပ်တီဘုန်းကြီးတို့ဟိုအင်္ဂလန်မှာသွားပြီးတော့နေခဲ့စဉ်ကတည်းကဘုန်းကြီးတို့ရခဲ့ဘူးတဲ့အခုလဲအဲ့ဒီစာအုပ်တီဘုန်းကြီးတို့လက်ထဲမှာရှိတယ်အဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ကသိအံ့ဩတယ်ပေါ့လေဘာအံ့ဩတာလဲလို့ဆိုတော့ဩဗုဒ္ဓရဲ့အဘိဓမ္မာတရားကိုသူတို့များတလောက်တောင်လိုလားတောင်းတနေကြတယ် အဲ့ဒီလိုလဲတောင်းတတဲ့အထက်ဗုဒ္ဓဘာသာမဟုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကပို့ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားနေကြတယ်ဆိုတာကိုဒါကိုဘုန်းကြီးတို့အံ့ဩအဲ့တော့သူတို့များဒီလိုလုံနေတယ်ဆိုတာကိုသိရတဲ့အချိန်ကအစပြီးတော့ဒုတိုင်းပြီးတို့အမျိုးသားအမျိုးသမီးညီကိုမောင်နှမတွေနဲ့ဒီလိုဖြည့်ရင်ကောင်းမှာပဲလို့ဘုန်းကြီးတို့စိတ်ဆန္ဒမြန်မြန်ကြီးဒုစင်တွေကဖြစ်ခဲ့ပါဒီကနေ့ဘုန်းကြီးတို့ ဒီအခွင့်အရေးကိုရမ်းကြတဲ့အတွဲကြောင့်ဘုန်းကြီးတို့သိပ်ပြီးတော့ဝမ်းသာတယ်တနည်းတော့ဘုန်းကြီးတို့ဆန္ဒပြည့်သွားတယ်လို့တော့မဆိုသေးဘူးနော်တော်တော်ကြာဒါနဲ့ရက်နေမှာဆိုရတယ်ဟုတ်လားဘုန်းကြီးတို့ဆန္ဒပြေဝဖို့ရဒီကနေ့စတင်ချေလှမ်းကြပါပဲဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ပေါင်းတော်တော်ကောင်းတို့အဲ့တော့ဒီကနေ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ကောင်းစင်ဘဲနဲ့ပေးထားကိုယ်ွယ်ခြင်းနဲ့ဘာသာတရား ဒီလိုပေးထားပါတယ်ကိုယ်ွယ်ခြင်းနဲ့ဘာသာတရားဆိုတာကိုဘုန်းကြီးတို့ပေးထားတော့ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဘုန်းကြီးတို့ဖြန့်ချီခဲ့ဘူးတဲ့စောက်တော့ရှိပါတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာသည် religion ဆိုတဲ့ဘာသာရေးမျိုးမဟုတ်ဆိုပြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့အိန္ဒိယပြည်နယ်ဒေလီမြို့တုံးက All India Radio ကနေ အပန်း လွှင့်ပြီးတော့ဟောခဲ့တဲ့စာရန်ကလေးကို ဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်အားဖြန့်ချီပေးထားဖို့ပါတယ်။ရီလီဂျင်ဆိုတဲ့ဘာသာရေးမျိုးမဟုတ်ကြောင်းဘုန်းကြီးတို့ဘာကြောင့်ပြောတယ်လဲလို့ဆိုတော့အများကြီးဘုန်းကြီးတို့မပြောပါရစေနဲ့တစ်လုံးနှလုံးပဲဘုန်းကြီးတို့နည်းနည်းပါးပါးပြောပါရစေ။ရီလီဂျင်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘုန်းကြီးတို့ Religion sore osaha belief in worship of a god. Direga Buddha Vadane Widwabi Sura Breda the Bobabi. Belief in worship of a god. Biro or supernatural ruling power. God Dhammaho supernatural ruling power go. Kugwe yungjire dhavogu religion lo kora. God Dhammaho supernatural ruling power. Tawahwa daya di de longge ni re dago. Eri dago a bale de di loga jigo lwamu biro ocho de supernatural ruling power. တဘာဝတရားတို့တဲ့လွန်ကန်းနေတဲ့ကဘာကြီးကိုလွှမ်းမိုးအုပ်ချုပ်တဲ့တကုအဲ့ဒီတကုကိုယုံကြည်ကိုးကွယ်တာကိုဘာခေါ် religion လို့ခေါ်တယ်။ဘုန်းကြီးတို့ရဲ့ဗုဒ္ဓတရားတော်အရာကိုးကွယ်ခြင်းကအဲ့ဒါမျိုးကိုမဟုတ်ဗုဒ္ဓဘာသာကို religion လို့ဟောဟာရသုံးစရာမရှိရင်တော့ religion လို့သုံးခြင်းတော့သုံးနိုင်권ရှိပါတယ်ဗုဒ္ဓတရားတော်ဒီအဲ့ဒီ religion နဲ့မှာတော့ဘယ်လိုမှမပါဘူး
Religion Suraha, belief in worship of a god or supernatural ruling power. Eraha religion. Bonido Buddha Badaga, Dimusa Gomaho. Gogo Yonji Gogoje, Domaho, Kavajigo, Lamo Ochute. The good Mumyogo, Yonji Gogoje, Era Mugo, religion Lokobare. Every dictionary mabe, a system of a faith or worship based on such a belief. Kone gunega supernatural power go yungji biro kugwenide sanitamyo babe duga dilu piyotare. Era jang bongiro gaura bada deyado di ditema mabare achao no bongiro breda dalao so the baba bi shippo biro shendwa me. Era bongiro Yabuda Godain, may no mood it. This I go. Bonido Siaga, ye be, you know, Alobjason Yamatin, Bony Biora Neve Yaro, Yalapa. Yes, I do. Believe religions of the book, boy, you about Dali. Bonido. Yavoda made on Moody, Balido Bong Yazuarega. A go guy in Yazu abuse ya shivare. Only Balida by a go guy, Yobayazi. Pahoe Varananjandi, Babadani, Wananisa. Arama Roka, Sidayani, Manova Baya, Dizida. Kuna Avamu or Mahopian dog, no? Bahawe Dharanan Yandi Babadani Wananiza Arama Roka Sedayani Manova Baya Dizida Be Amyumyurupshe Chowlan Kanjaya Gondo Badawa Myazwa Dodi Amyumyu Kugweya Shajare Be under a mumu rupshin, chincho kanyate, that the wado di, go guaya, a mumu shajare. Mari go guadale, Baba dan nisa, the chu, don't eat it go guad. Wana nisa, the chu, don't go guad. Arama, the chu, uyin eat it go guad. Rokare, the show, the binidi, go guere. The chojaro, sidaya nisa, sirigiri, go guere. Pedoka amumu, be andre amumu dobi, chincho kanya de, ludando di, go guaya amumu, shaja di. Go guaya riga, bari le, to, tao, ji, mi. Ni la neka daya. They been uyen, sidi de erari kogwa jare. Titem e bohido breda tu zan dhamala. Sidi sore zagantalon bohnyite biolite. Tito di bohdaya mengono balido vaiku. Mashin len de mi. Sidi sore salon te dhong tharago bohnyito nene. Shin len tembya baya ze. India be Vedali Muye Bawanchema Marandada Siddhi Gautamaga Siddhi Bahubodha Siddhi Sabala Siddhi Udina Siddhi Vadamba Siddhi Janu Janari Siddhi Siddhi Lu Benna Kompyo Lai Now that called Bianome. Maranda da Siddhi, Sabala Siddhi,
Gautama Siddhi, Madhamma Siddhi, Bahu Bauda Siddhi, Udena Siddhi. Benam you, you like them. How love it. Vedali ma, Vedali sora, Yakhain biga, Vedali biora maho babu, India ga, Vedali miyogo, biobare. Siddhi, Siddhi, Sobiro, Shini Babi. Aosya Magamula. Siddhi Sura, Miyabhuda, Boma, Dalin, Boyara, Miyopshibare. Veda Amyaji Dhitare, Dadu Ziri, Dhamma Ziri, Briboga Ziri, Uridaga Ziri, Dagu, Amyaji Dhire. Pointu, Tabido, they miss him out. Paya Jo Banga Shede, Dado, Aduida. Same Muinye da Daduziri. Nyandoga Pshede Damakanda Bidiga Dombo Daduziri. Paya Dongsaune Boribin Zero on Jong Sadi, the big thing and Dari, Briboga Zidi. Bodango Bondu Biu Biro, Bodango Yin Yum Biro, Du Dare, Bondu Riga, Ode the Ga Zidi. Eri Zidi ha Boda, Boma, Bore, Boda, Mabog and Zidi Machinheim. Dijayala. Payam Brini Bamasan Divan at Dadu Ziri, Mishibu. Boda Dayan Daloma Mahodivan at Damaziri, Mishinai. Boda ye Bori Ven Mabot Lidamia Kala Balo, Briboga Ziri, Mabonai. Yotu Sinduri, Matu Lidamia Kala Balo, Yotu Sindu, Mabo Lidamia Kala Balo, Briboga Ode the Gaziri, Mishinai. Hode no? Sindhu bore the mind body, sisi, and they chadome, the love matter. Tidogu with the lima, Buddha, Mabwing, Ingrega, Ziri, Venesu, Jalai. Tadu Ziri, Dama Ziri, Briboga Ziri, Ode the Gaziri, Ga, Buddha, Buema, Boyade, Ziri, Ripshite. Toda, Buddha, Mabwing, Ingrego, Ga, Varanda da Ziri, Sabala Ziri, Godama Gaziri. Bho Bauda Ziri, Dadamba Ziri, Udena Ziri, Lo Ziri, Ziri, Shine Gavi. Era Vare Le Soro. Vedali Biji Devi Lohye Pa Wanche Male. Baran Dada Ziri Soraha. Baran Dada Nabaluji Nakonyi Pshite. Udena Siddhi Sura Udena Nabluji Nakompshite Gautamaka Siddhi Gautamaka Nabluji Nakonyipshite Sabala Siddhi Sabala Nabluji Nakompshite Vattampa Siddhi Meera Naneli Ture Uyinyi Uyinyi Dayabin Konabin Turu Chaja Siddham Biro Bok They have been called up and see Dumbido, Bounty, Ujima. Naminia Ocho needed so beat or did they have been needy, Akai Machone, Ajue Makune, Adi Masane, Navalime, Jolono so beat or they have been called up and Shikoya Gaza. Era, that damn by CD loop shit water. They have called up and Nakome. But who bought that CD? Dalen Nene Seven Sabo called. Nada mine nada. Sani kimon nayao nijare. Nene ayabio bio yaye, nalle maya nayao nijare. Tada miri, mia yibere. Nale dari the miri, muede rabe. Tada mi alone miare eri, nazani kimon nere uyenigo. Bahu bouda ziri zubido with a liga gogue jabare. Hello, Boguri, Gugwame, Sora, Senza, Gigi, and Dilaude. Nada me, they mire, nada me, Navago, Gugwere, Sora. Era de Cugu Pia, my bully. Do young lady Nedu, Dilugugue, Lajar. You know, good bony, young Lure, David, and Levi. With a lead of a leg, I see these cities, Sora, the Agolon, Boyo, Breda, Bari Valle. Bari Valle. Naco, Nijib. Now, Gone go India, my Buddha, my boy, and I've been a caller. City,
Siddhi Dabang, Amma Siddhi Dabang, Puzi Dabang, Etadi Siddhi Yam. Shikho Adho Ayatana, Ayo Adipyu Adho Ayatana, Puzo Daito, Puzo Adho Ayatana, Shikho Ayo Adipyu Adho. Puzo ade ayatanari akonglongo bako siri. Era India ma shiga kore koyu kozem shipa. Shiku yare neya akonglong India ka ziri lu koplaita. Ayodhi biyame neyare akonglongo ziri koplaita. Shiku den shiku day puzo den puzo day de matay de madui buduru shiku yin era akonglong duro gado. Siri be koro rababe. เออเนี่ยเมียบุทธะป่วนหนอหมู่ได้เฉิงยောက်တော့ไอ้สีรีโลขอได้นักกุญญีฤเนี่ยบ่งี้รู้เมียบุทธะเจสีรีเลบันเนี่ยควยท่านพี่တော့ญัสวาพะยาก็สีรีโซราดาดาโซราโกควยพี่တော့นอกတော့เปลี่ยนเปียวปะยาเลยทีတော့เองกูเวทาลีปิสุปิสาฤหาณเสนเนี่ยนักกุญญีอกงลงโกสีรีตมุบพี่တော့ชิกคูณีจาจองบ่งี้รู้ปริตบุทธะมาป่วนกันเด้กาชินีเก้พี่โซดีอจองโกตีจายาบาพี่ทีนี้กะบามาอลนเทนชะเด้โกกวยยาบาตาจีเลกุโรด้วยติฮินดูวาดะตีท่องดูเนี่ยตีท
ne di thong di ta kare phwe sha lo ma ya ne buddha awada kharit do I shi 623 Le Islam Wara Buddha I now Pony Dwebida Takare Dampiolai Bame Tata Taya Goze Le Ne Nau Chayu Bobo Bade Kaba Badaji Legu Hindu Wara Ditong Dune Ditong the Decorate Shalom Yaba Solon lo shibare. Tandi apshe to warago di tone foundra. Di tone du yen lo di di danda mashire at dwejango. Dagare mapoto nine jem shibare. Hilu wadaye sadden babaude dagare bajang mabio nine the lay soye apshigaro. To warago di tone bogu mashire at dwejango. To Wara, Hindu Wara, Ditone, the Greco, Pioma Pia name of Ditone Bogu, she yet Diton do yet the Greco, Josa Yishaya, Yan Nazia, John Shiba Oda Waraga, Hindu Wada yet. Now, Palauja is Surago, Biolo, Mepshitovu, Bajone, Hindu Wada yet the Great Messire at Wachau. Oda Wada, the Hindu yet now, ma, Blown Naujare Sura. Yolo Mapido. Crit dot a blow sore soraro, diri jaja, Yolo Yabare. Chowya Neset, though nip sobar. BC Chowya Neset, though. Leda Tago, Lomini ma poabar. Chowya Neset, though Lomini ma. Leda Tab, Menda poaro. Pali and Poisin be Voda Wada be Bobo Bilalu, Suyin, Poido Breda, Talauto, Poido Mabiova Nebibar. May they da Pora Nebjain Nete Voda Wada, Bolara, Mahodi Babu
ဖွားတဲ့သက်ကလေးကိုသာဘုန်းကြီးတို့ကပြောထားတာဗုဒ္ဓရဲ့ဝါဒဘယ်တော့မှဘောမလဲဗုဒ္ဓအဖြစ်သို့ရှောင်မှပဲဗုဒ္ဓဝါဒကပေါ်ရမယ်ဒီတော့ဘွားတော်မူသည်ကစပြီးတော့ဗုဒ္ဓအဖြစ်တော်မူသည့်အတိကြားထဲမှာနှစ်ပေါင်းဘယ်လောက်ကြာသလဲဒါဆိုရင်တော့ ဘုန်းကြီးတို့မြေကောင်းသားတွေမြေကောင်းသမီးတွေအကြောင်းသူအကြောင်းသားတွေလယ်ရီစရောပြားကြီးရဲ့ခွန်နှစ်ဘုရားရှိခိုးကိုကြည်ကြည်ညက်ညက်လေးလာထားရင်ဒါသိနိုင်တယ်ဒါတော့ဘုန်းကြီးတို့ကရွတ်ပြအောင်မယ်ဆိုရင်အချိန်၄အများကြီးကုန်သွားမှာဆိုရင်နေရပါတယ်ဘုန်းကြီးတို့များသိတတ်တာဒီမင်းသားဒီဘုရားဖြစ်တော့သက်တော်ဘယ်လောက်ပါလဲ 35 နှစ် BC 623 ထဲမှာ 35 နှစ်ကိုနှုတ်လိုက်ရင် 988 ဖြစ်ပါတယ်ဗုဒ္ဓအဖြစ်ဘယ်နှစ်ရောက်တယ်လဲ BC 988 မှာရောက်ပါတယ်ဗုဒ္ဓဝါဒအဲ့ဒီအချိန်စတင်ပေါ်ပေါက်ပြီလို့ဆိုနိုင်ပါပြီအဲ့ဒီအကြောင်းအရာတို့ကိုဘုန်းကြီးတို့ ရေးထုတ်ပြီးတော့ဖြန့်ချီထားတဲ့ဗုဒ္ဓလို့ဆိုတဲ့ကမ္ဘာတည်တကူခရီးစဉ်မှတ်တမ်းစာအုပ်စာအုပ်ငယ်ကလေးတွေမှာဘုရားတို့ပရိသတ်ဖတ်ရှုနိုင်ပါတယ်ဗုဒ္ဓရဲ့နောက်နှစ်ပေါင်း623နှစ်နောက်ကျပြီးမှဘသူပေါ်လာတယ်လဲဂျေဇပ်စ ခရစ်ကိုဂျေရုဆလင်မှာဖွားပါတယ် ဒီတော့ဗုဒ္ဓနောက်ခရစ်တော်သည်နှစ်ပေါင်း623နှစ်နောက်ကျပါတယ်ဂျေဇပ်စ်ခရစ်ဖွားလျင်ဖွားခြင်းခရစ်ယာန်ဝါဒပေါ်လာတာမဟုတ်သေးဘူးဆိုတာလည်းဘုရားတို့ပရိသတ်သိကြမှာပါပဲခရစ်ယာန်ဝါဒဘယ်လောက်ကြာမှပေါ်တယ်လဲဂျေဇပ်စ်ခရစ်တရားစဟောတဲ့အချိန်မှာခရစ်ယာန်ဝါဒပေါ်မှာဖြစ်ရမှာပေါ့ ဂျေဇပ်စခရစ်တရားစတင်ဟောတဲ့အချိန်ကိုရှာဖွေကြည့်တဲ့အခါအသက်30ကျော်ကျော်မှာတရားစဟောတယ်လို့ဘုန်းကြီးတို့အမှတ်တမ်းများမှာဒီလိုတွေ့ရပါတယ်။ဒါကြောင့် 623ထဲမှာနှစ် 30 နှစ်30နှုတ်ကြည့်လိုက်ရင်ဘယ်လောက်ဖြစ်မလဲ6910 993ဟမ်အဲ့ဒါလို့ဘုန်းကြီးတို့တွေ့ကြည့်လို့ရပါတယ်အစ္စလာမ်ဝါဒကတော့ Mohammed go fara idi ane ga bon yi lo yo pya tha ga de Mohammed go fara idi 981 khrit do kwe bi de naw 981 cha ma fara phit ba de lo khrit do ye naw ma 981 ni naw cha bi do ma Mohammed ga fwa la de ဗုဒ္ဓကခရစ်တော်ရဲ့ ရှေ့မှာနှစ်ပေါင်းဘယ်လောက်စောနေလဲ 623 နှစ်စောနေတယ်အဲ့ဒီခရစ်တော်ရဲ့ရှေ့ 623 နဲ့ခရစ်တော်ရဲ့နောက် 981 အဲ့ဒီနှစ်ရက်ကိုပေါင်းလိုက်ရင် 1194 ရပါတယ်မိုဟာမက်ဒီဗုဒ္ဓရဲ့နောက်မှာနှစ် 1194 နှစ်နောက်ကျပြီပေါ်တယ်လို့ဘုန်းကြီးတို့ဒီလိုပြောနိုင်ပါတယ် ကမ္ဘာဘာသာကြီး၄ခုမှာနောက်အကျဆုံးဘာသာသည်အစ္စလာမ်ဘာသာဖြစ်ကြောင်းအလယ်လောက်မှာပေါ်တဲ့ဘာသာကခရစ်ယာန်ဘာသာဖြစ်ကြောင်းအဲ့ဒီနှစ်ခုထက်ရှေးကျန်ပြီးတော့ပေါ်တဲ့ဘာသာကဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်ကြောင်းသက်ကလေးရှာမရတီးထောင်သူကိုရှာမရအောင်စောပြီးတော့ပေါ်တဲ့ဘာသာကဟိန္ဒူဘာသာဖြစ်ကြောင်း
Pariyo Bharita Ada Sisi Yuitin Pyajama. India Ji Ji Ata Mango Pariyo Myokongta Myokongta Mi Kamya Mya Lila Chila Yen Indu Mit Sorago Tuyama. Indu Mit Huangani India Yin Ji Mu Sa Tende Sorari Pariyo Bharita Tuyayama. Indu Mit Huangani Aryan Lumuri, a jungle, the Maima, Shayan, Tujame. Aryanani, Arya. Aryan Sure Ozaha. Poido, Pamadane, Bibi Dada, Baligo, Adantoye, Arya Sure Pogani, Aryan Shepard. Eri Aryango, Naujaro, Davidevi, Adandi, Bionle, Bionle, Paledaro. Aryanani, Bido, Isham Shitware, Lekana Shibai. You know, Isha Daji Drelonga Lumuriha, Aryan Lumuriye, a set and rapshin nine de lo, Ponyido dilo, tui kovare, Aryanani, Aryan, Aryanani, Bido, the Piribi, Adan Salon Pyongle Bido, Isham, Tigane, Isha Daji de Kulonga Lumuriha, Aryan set and rapshin nine. Aryan Sore Salon di Lumyat Sore Debe Yare. Miyadho lumiuru ye ase anweha isha taitari velu. Dilo ponyiru, tui ko yusa naimare. Ponyiru, di daime yusa ba. Di yusa go machangilu, nye me soyele, nye nanguen si baare. Be me sole, be nanguen si baare. Ponyiru, chaita yusa goro, dilo ve tembya baya se. Hindu sure neyama. Hindu sore neyama. Haye, iye bauntar. Muyen bongiru gunaga biolaite mi kalitakuha, eindu, eindu mi. Eri eindu go, disalongo soyen soyene. Pazate belu lidam bok dwadale madibu. Auga hata long jau bido. Indu gani Hindu so dulu pshetwara. Saloni ha dilu vepele dwara. Indu ma I daraje auma ha ekara delong telaye Hindu lo dilu lapshet. You know Hindu di vega ladale so ye. Indu ga lara. Indu so re bali. Pama Pyanyan Lavji Won Sore and Adibe Trate. Indu Sora Lavji Won. Indu Mit Sora Poniro Mayao Pugu. Belo Mim Yavali Male Sora Tuichi Mibare. Indu Sora Lavji Won. Indu Mit Sora Lavji Won Yi Gedo. Won Wine Bido Kui Kau Nite Mim Yav Shili Jodala. Tomaho, Lavi one ye a young thee, a mieta a idago be the low. To Indu Mika ye the Asimabia, e chante damia shili yodala. Tomaho, Indu nada lan nada a soyate, miamia shili yodala, bonido de lo sensa mibare. Indu sore bogaro, Lavi one lo di debe yaba. Lavi one a debe yate, mikamaga lumure ye waraha. Hindu wada babe, hadalongu shiga pshiswa bido solaito, Hindu lo dilu pshila. Hindu sora, haye, idara ye paung bido, obeka dune dresa de kajaro, Hindu, hagu te mapapene, Idlarane hovega dune vayen, ain dulu yavare. Hansure, be the long divega telaito. Ain dulu shibare. Bali, the da dentare bogum yasoye. Di posa, popsha a devego, ponido gulu, piopiae, lelene nale jampava. Till Hindu watasura vale. Ain du mi huanga lumiuri ye. Wada velo, ponido, dago, solo yem shibar.
Tiro dulu ye wara deh ma, nenek li di jangno bonyi tu biar biasa. Tuh ma bahsi dulu solusi. Di selong gua falu jawab aje, penep apa? Tri muni adi dewata. Tri muni amyat tomba. Adi asa dewata. Dewata ro bohiri ro bada biamu meluwe dijar. Dewata surah bala. Tri muni adi dewata. Kawan u asa amyat sumpido namini dongyau de. Kawan u asa amyat sumpide namini dongyau. Madule solusi Brahma, Vishnu, Shiva. Poni dekaro Brahma, Vishnu, Shiva lo dilo bivida da sojar. Turu maro Brahma, Vishnu, Shiva. Ena Trimuni adi dewata. Kawau asa. Amya pshita na minyi dhamya. Ere ha duroye triple jime. Duroye jirana dhambhabe. Poyinu bhoda badama, bhoda, dhamma, manga. Jirana dhambha so bhiro. Amya thar. Duro gale di dhambha go jirana dhambha lo khojar. Vene chao jirana dhambha duro khojale. Bhyamāgu dhruga pāngsīn shīn lo mabhāre. Dāra bhoñi thābhīro. Mayyivene nāle bāzi. Bhyamāgu pāngsīn dhu. Kriyeta. Pāyiro bāli māgāro eri bhyamājīgu. Eitdara dilule kore. Katta lule kore. Neymāta lu dilule kovare. Di selong lima ada bunyi jiwa jasa umat doa masuk. Dara kata neymata. Biamaku amiu biu biu jari. Idro kata neymata deto tazida wadi bida buda babianam. Deto tazida oiru balik dari maku. Selong ini amiaji sih. Di selong mata mereka. Jauh biar religion boleh ada bene sajuhu punya itu dapat ni dapat. Itnara kata neymata. Itnara sura vale asuyari. Kata piuluk tu. Itnara ka asuya tu kata piuluk tu. Neymata panzin tu. Dacang selong ni je, dia berita baru. Dia dah nasi dah, wadi bida buda berjalan surari, thalai baru. Itulah kabar eh, soya, kata, pelautu, neymata, pansendu, jemaahu, Hindu mewangga luri velu jomale, loga jigo asuya, di loga jigo. Pulau de, di laga jigo panzen deh lo tu lo di lo yang cija bar. Pada dengkara oga da laga mandamnya asuyara biama, laga jigo pulau ta biama, laga jigo panzen na biama. Pulau asuya jen sore dehbego idara, pulau du sore dehbego kata, panzen du sore dehbego neymada. Tari ko bohido berita Inggris salong file cilai po. Itara ko menega biotare. Itara sore bohye dewe ko menega biore teme. Badare. Saji umen demonga yebya laibabi. Religion surahare balodale.
believe in supernatural ruling power. Supernatural ruling power. Tagawa dayan tu te longke biro gavaji ko usure dago ko yongji raha religion. Tagawa dayan tu te longke biro gavago usure wara swamure wara. Eri wara ko maya me gunaga salong dalong ma shizonga salong barele itara. Naga wara telai itara wada. Hola. အဲ့ဒါမျိုးကိုယုံကြည်တာကိုရီလီဂျင်ခေါ်တာပဲကဘာကြီးကိုလွှမ်းမိုးအုပ်စုတဲ့ဆိုတဲ့တကုရှင်ကိုယုံကြည်တာမျိုးကိုရီလီဂျင်ခေါ်တာကတ္တာပြုလုပ်တယ်ကတ္တာနဲ့နေမာတာအတိပဲမထူးလာပါဘူးပြုလုပ်သူနဲ့ဖန်ဆင်းသူကိုအတိပဲထတ်တူယူပြီးတော့အဲ့ဒါအင်္ဂလိပ်စကားလုံးပြောကြည့်ရင် तू आ क्रिएटर ဖြစ်လာ ဒီတော့အိန္ဒုမြေဝန်းကလူတွေကဗြဟ္မာကြီးကိုပဲနဲ့ယုံတယ်လေ။ကဘာကြီးကိုလွှမ်းမိုးအုပ်စိုးသူကဘာကြီးကိုပြုလုပ်ဖန်ဆင်းသူအဖြစ်နဲ့ယုံကြည်ကြတယ်တဲ့။ကဘာကြီးရဲ့အစဗြဟ္မာကဆိုတာအဲ့ဒါဟိန္ဒူလူမျိုးတွေရဲ့ဝါဒပဲ။အဲ့ဒါကို ဗြဟ္မာကြီးကမွေးလာတဲ့လူမျိုးဟာဗြဟ္မာသန်းဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီလူမျိုးကိုဗြဟ္မာနာလူမျိုးဆိုပြီးတော့သူတို့ဒီလိုဆက်ပြီးတော့သွားကြတယ်ဗြဟ္မာကြီးကမွေးလာတဲ့လူမျိုးဗြဟ္မာနာလူမျိုးဒီလိုခေါ်ကြတယ်ဒီတော့အိဒရာကတ္တနေမတာဘုရားပရိသတ်အလုံးနာလဲကြပါပြီဗြဟ္မာကကဘာကြီးကိုဘာလုပ်လဲအစိုးရတယ် တီထောင်ဖန်ဆင်းတယ်ကဘာကြီးကိုစတင်တီထောင်ဖန်ဆင်းတာဘာလို့လဲဗြဟ္မာဖန်ဆင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဖန်ဆင်းပြီးတော့အဲ့ဒီကဘာကြီးဘယ်သူစောင့်ရှောက်မလဲတဲ့စောင့်ရှောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လိုသေးတယ်ခရီးတားကိုရပြီမိန်သိန်းနာလိုသေးတယ်စောင့်ရှောက်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လိုသေးတယ်ဆိုတော့သူတို့ရှာကြတယ်ရှာကြတယ်အဲ့ဒီမှာဘယ်သူသွားတွေ့တယ်လဲဆိုတော့ဗစ်နုခေါ်တဲ့နာမည်ကြ
ဘုရားကြီးကမင်းငါဖန်ဆင်းပြီးပြီမင်းစောင်းလျှောက်ပြီးတော့ဆိုတော့ဘိရှုကကဘာကြီးကိုစောင်းလျှောက်တာတယ်သူကမင်းတင်းတာအာတခါဖြင့်ကဘာလူသားတွေဗြဟ္မာကြီးရဲ့အကျင့်စဉ်တွေကိုမကျင့်ကြတော့ဘူးဗြဟ္မာကြီးကိုမယုံသေးကြတော့ဘူးကဘာဖန်ဆင်းတဲ့ဗြဟ္မာကိုမယုံသေးကြတော့ဘူးမလေးစားကြတော့ဘူး ကဘာဖန်ဆင်းတဲ့ဗြဟ္မာဖန်ဆင်းရှင်ခရီးတန်းကိုမယုံတော့ဘူးဆိုတဲ့တဏှိကြကဘာကြီးပဲအခြေအနေဆိုင်တယ်ပျက်စီးမဲ့အခြေအနေရောက်တယ်အဲ့တော့အလိုလိုပြတ်မလားဆိုတော့မဟုတ်ဘူးတဲ့ဖြစ်တဲ့ပုံကိုတယောက်ရှားအောင်မယ်ဖြစ်တဲ့ပုံကောကအောက်ဆုံးကနံပါတ်3ရှိပါဟဲ့သူကအဖြစ်သမားဒစ်စရိုင်းရသူကဖြစ်သူဒီတော့ပြတ်မှာကြောက်တော့ရှိဝကိုကိုရရ သင်္သင်ဆောင်လျှောက်ဖို့လိုအပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ရှိဝဗိရှုကိုကိုးကွယ်ရဖန်ဆင်းဖို့ရန်အတွက်ကြတော့ဗြဟ္မာကိုကိုးကွယ်ရဟုတ်တာမဟုတ်တာအကောင်းဆုံးဘုန်းကြီးတို့ဘာမှဝေဖန်ခြင်းမပြုပါဘူးသဘာဝအတိုင်းသူတို့ရဲ့အဆိုတိုင်းဘုန်းကြီးတို့တင်ပြနေတာပါဟိန္ဒူဝါဒရဲ့မူရင်းသဘောဟာအဲ့ဒါပဲမေဃစသလည်းအိန္ဒုမြေဝန်းကစတယ် အိန္ဒုမြေဝန်းကအိန္ဒုလူမျိုးလို့ဆိုရမှာဟာတလုံးရှိကအဖို့ထဲ့လို့ဟိန္ဒူလူမျိုးသူတို့တီထောင်တဲ့ဝါဒကိုဟိန္ဒူဝါဒပါလဲမေးရင်ဖန်ဆင်းသူကိုဗြဟ္မာထားတယ်စောင့်ရှောက်သူကိုဗိရှုလို့ထားတယ်ဖြစ်စည်းတဲ့ကဘာဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုတော့ရှိဝထားလိုက်တယ် ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးသုံးယောက်ကိုဘယ်လိုမှမကိုးကွယ်လို့တော့မဖြစ်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါယရနာသုံးပါးဆိုပြီးတော့သူတို့ကိုးကွယ်ကြတာဒါကိုသရီမုနီအာဒီဒေဝတာဟိန္ဒူဝါဒတလို့လာတယ်အဲ့ဒါဘသူစကဲတယ်လဲစားတဲ့လူရှာမရဘူးဒီဝါဒဒီတိုင်းရှိနေတာကတော့အထင်ရှားပဲ
Pedagri ka sagat le degri shalu mayavu. Diwara digani shiraro amman bave. Eri wara ye nauma bongiro mya bouda ye wara pola bare. Now bain bore wara di atagli ta. Ku asozong bhe de hindu wara ye dabogo bongiro breda ya javi, no? Na le javavi. Tare duche siyamalube ne na le javavi. Eri si nanga di bhyama vishnu shiwa maboge nga. Pari gugwe ke dele lo sobiro, bohiro brida. Senza yin, senza gwen si de no. Senza me so yin, senza gwen si ba. Senza gwen si ro, maniga bohiro biotare. Pahongwe daranan yanti babadani wanani za. Aramaru kasi dayani. Manova vaya dizida egi dada bautama Nyabouda ga egi dada prohiji a mindo mudi zagapsheba Pahoe dara nayandi babadani wananiza Arama rukasi dayani manova vaya dizida Pe andare amyo myo do phin chin chauk khan cha ya goun do tattawa mya swa do di ko kwe ya amyo myo sha ja de damane ga byo de saka ne tat de pe andare amyo myo do phin chin chauk khan ya do tattawa do di ba ba le ko kwe ya amyo myo ko sha ja de ba ri ko kwe de le do do Bibin, ni, la, neka, uyen, ito, siti, siri e chong manega shimbya bibi, no? Siri e chong shimbya bibi, bauta mapoge nga ziri sora bari wale, nakone. Nakongo, nakonga den gugwe jen, အသိဉာဏ်ကြီးကြီးတဲ့လူသားတွေလက်ခံခြင်းမှလက်ခံလိုက်မယ်အဲ့ဒီတော့နတ်ကုန်းကိုဘယ်လိုလုပ်ရစီရီလို့သမုတ်ပြီးတော့ကိုယ်ွယ်ကြဆိုဒါဘာသာရေးနည်းနည်းရှင်းကြလာတဲ့အပိုင်းသိပင်ကြီးဒီတန်းရှိခုံးနေတော့ဉာဏ်ကြီးကြီးတဲ့လူကသိရှင်းမခိုးခြင်းဘူး